Independence Day 2022, organized by Government Primary School Tuichawng. Ecche 75 baror sadin peye din. Sei dinno utsob manebatten 2002 sonot ecche Government Primary School-o mastorune satrogune milinei mili program jai dikkon boision. Senotte tarare mui dhonnobad janang. Aro sittun bej aro huji, sei programot more ekko gorba ijebe batte nai. Aro sittun bej huji olode aro jiyen ekkan hoda hobar sujug de nai, mui bari huji olung. Te jai hok, ei hujir dinot, hujir moddhe, iyenor ortho olode 75 bar sadin oye din 2022 son. Orthat hi oye, 1947 Ingrejir 15 Agosto majo 15 tarigot amar dejchan sadin oye, se hoite prottek bojor Agosto majo 15 tarigot ei dinno bek Bharotbasiune, sigon dangor jidukko agon, neta, officer, amar ibe public ba iskulor mastor, kolejot lecturer, university-t bekkune ei dinno pale eson. Pale ettonde ecche 75 bojor olode. Ei 75 bojorot tumi do hobor po amar Pradhan Montri Modi, Pradhan Montri Modi te nirdesh gocche de ei bojorbot je 75 bojor oye, iyot je ami Independence Day, sadin oye din maner, ei dinnot ekdom tara oye, ekdom doi utsob gurinei manebon. Ebong prottek ghore ghore, prottek ghore ghore, ekkan ghor bangile prottek ghore ghore ei amar ei tin ronge flag-kan uribo, sedokke gurinei amare nirdesh diye. Thik sei onusare ekkunu adamot dile dega jai, bekkune flag tuliyon, jara jara tuli pacchon, bada peyon flag. Ar se bara ei edokke institution je je age, iskulor, iskul je